Badia Japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro, bari ampun ambo dahulu, tarimolah salam jo sanak kasadonyo. Mungko tobat ampunan kapado Allah, maaf kabake angku-angku. Usah diagiah baban hutang, malinteh ambo di nan rapek, mangirai ambo di nan rami. Antah tasabuik di nan iyo, antah tabaco di nan bukan, sapanjang tangan bajambokan, manguak buah dalam daun, ambo mananti mintak kamek. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuah mato tacelang, dalam malembai atah malukoi. Nyo talenggang atah masuak dadak, tolong di dunsanak mamiliahkan, jan malu ambo dilasuang. Ujuang rundiang pukulan kato, ambo maraso kayakinan. Tantu banyak sumbang jo gawa, basuo kilaf jo saseknyo, bawoan sipat manusia. Maklumlah ambo urang mudo. Arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garok muluik talompek, badan tacalo indak takana. Nyo cilako kadahan gawa. Mako tarhadap tutua jo kato, ereang jo gendeang, kok indak tapakaikan tampang jo taratik, elo jo kurenah. Manembak indak ka alamat, malantiang indak kanai tangkai. Tantu tasingguang dunsanak bakeh naiak, lah talendo mande di janjang, rila jo maaf ambo mintak. Pisau sirawik ulu sonsang, saruangnyo tareh kayu jati. Di adat ambo bakurang-kurang, di sarak jauah sakali. Itulah sabab karanonyo. Kapado urang nan arih candokio pun ambo bamohon. Baringan mamak managua jo manyapo. Manjak kok nyo baraliah, taereang samo managakkan.